Saturne. Il a des jours de brume et de lumière vague, où l'homme, que la vie à chaque instant confond, étudiant la plante, ou l'étoile, ou la vague, s'accoude au bord croulant du problème sans fond. Où le songeur, pareil aux antiques augures, cherchant Dieu, que jadis plus d'un voyant surpris, médite en regardant fixement les figures qu'on a dans l'ombre de l'esprit. Oh, comment s'éveillant on voit, en reflet sombre, des spectres du dehors errer sur le plafond. Ils sondent le destin et contemplent les ombres que nos rêves jetés parmi les choses font. Des heures où, pourvu qu'on ait à sa fenêtre une montagne, un bois, un océan qui dit tout, le jour prêt à mourir ou l'aube prête à naître, en soi-même on voit tout à coup, sur l'amour, sur les biens qui tous nous abandonnent, sur l'âme, masque vide des fantômes rieurs, éclore des clartés effrayantes qui donnent des éblouissements à l'œil intérieur. De sorte qu'une fois que ces visions glissent devant notre paupière en ce vallon d'exil, elles n'en sortent plus pour jamais emplissent l'arcade du sombre sourcil. Donc, puisque j'ai parlé de ces heures de doute, où l'un trouve le calme et l'autre le remords, je ne cacherai pas au peuple qui m'écoute que je songe souvent à ce que font les morts, et que j'en suis venu, dans la nuit étoilée, à fatiguer de fois mes regards et mes vœux, et tant une pensée inquiète et mêlée aux racines de mes cheveux, à croire qu'à la mort, continuant sa route, l'âme, se souvenant de son humanité, envolée à jamais sous la céleste voûte, à franchir l'infini, passer l'éternité, et que les morts voyaient l'extase et la prière, nos deux rayons, pour regrandir bien plus encore, et qu'ils étaient pareils à la mouche ouvrière, au vol rayonnant, aux pieds d'or, qui, visitant les fleurs pleines de chastes gouttes, semble une âme invisible dans ce monde réel, et, leur disant tout bas quelques mystères à toutes, leur laisse le parfum en leur prenant le miel, et qu'ainsi, fait vivant par le sépulcre même, nous irions tous un jour, dans l'espace vermeil, lire l'œuvre infinie et l'éternel poème, vers à vers, soleil à soleil, admirer tout système en ses formes fécondes, toute création dans sa variété, et, comparant à Dieu chaque face des mondes, avec l'âme de tout confronter leur beauté, et que chacun ferait ce voyage des âmes, pourvu qu'il ait souffert, pourvu qu'il ait pleuré, tous, hormis les méchants, dont les esprits infâmes sont comme un livre déchiré. Ceux-là, Saturne, un globe horrible et solitaire, les prendra pour le temps où Dieu voudra punir, châtier à la fois par le ciel et la terre, par l'aspiration et par le souvenir. Saturne, sphère énorme, astre
astre aux aspects funèbres, bagne du ciel, prison dont le soupirail lui, monde en proie à la brume, au souffle, aux ténèbres, enfer fait d'hiver et de nuit. Son atmosphère flotte en zone tortueuse, deux anneaux flamboyants, tournant avec fureur, font, dans son ciel d'airain, deux arches monstrueuses, où tombe une éternelle et profonde terreur. Ainsi qu'une araignée au centre de sa toile, il tient cette lune d'or qu'il lie à ses essieux. Pour lui, notre soleil, qui n'est plus qu'une étoile, se perd, sinistre, au fond des cieux. Les autres univers, entrevoyant dans l'ombre, se sont épouvantés de ce globe hideux. Tremblants, ils l'ont peuplé de chimères sans nombre, en le voyant errer formidable autour d'eux. Ce serait vraiment un mystère sublime que ce ciel si profond, si lumineux, si beau, qui flamboie à nos yeux ouverts comme un abîme, fut l'intérieur du tombeau. Que tout se révéla à nos paupières closes, que, morts, ces grands destins nous fussent réservés. Qu'en est-il de ce rêve et de bien d'autres choses? Il est certain, Seigneur, que seul vous le savez. Il est certain aussi que, jadis, sur la terre, le patriarche, ému d'un redoutable effroi, et les saints qui peuplaient la Thébaïde austère ont fait des songes comme moi. Que, dans sa solitude auguste, le prophète voyait, pour son regard plein d'étranges rayons, par la même fêlure aux réalités faites, s'ouvrir le monde obscur des pâles visions. Qu'à l'heure où le jour devant la nuit recule, c'est sage que je mets l'homme, hélas, ne compris, mêlé, silencieux, au morne crépuscule, le trouble de leur sombre esprit. Tandis que l'eau sortait des sources cristallines, et que les grands lions, de moment en moment, vaguement apparus au sommet des collines, poussaient dans le désert de longs rugissements.